Sevgili izleyiciler, Almanya'da öksürük, burun akıntısı ve boğaz ağrısı vatandaşların çoğunu esir almış durumda. Hastaneye yatanların sayısında büyük bir yükseliş söz konusu. Ülke genelinde muayene sayılarının koronavirüs nedeniyle geçen haftaya göre %49 artış gösterdiği aktarıldı. Buna göre her 100 bin kişiden 76'sı muayene olmaya gitti. Ağır korona hastalığı nedeniyle hastaneye yatanların sayısı geçen haftaya göre %47 artış gösterdi. Buna göre her 100 bin kişide bu oran %1,5'tan %2,2'ye yükseldi. Korona nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısında da geçen haftaya göre artış söz konusu. Bu noktada da %19'luk bir artış gözlemlenirken her 100 bin kişide 179 hasta hayatını kaybetti. Bu sayı geçtiğimiz hafta 151 olarak kayıtlara geçmişti. Robert Koch Enstitüsü'nün güncel haftalık raporuna göre Almanya'da şu anda dolaşımda olan tüm koronavirüs varyantları arasında en fazla görüleni %46 ile Eris varyantı olarak dikkat çekiyor. Pirolo olarak bilinen BA2.86 varyantı da Almanya'da ön sıralarda yer alıyor. Yine raporlara göre sadece 23 kez tespit edilen Pirola varyantında gerçek sayının büyük olasılıkla çok daha yüksek olduğu tahmin ediliyor. Bu tahmin Almanya'da diğer ülkelere kıyasla pozitif test sonuçlarının varyantlara göre test edilmemesi olarak gerekçelendiriliyor. Berlin'den epidemiyolog bir yetkili bildirilen enfeksiyon sayısının çok daha yüksek olduğunu düşündüğünü belirtirken pandemi dönemlerinde olduğu gibi artık bu kadar yoğun bir şekilde test yapmadığımızdan vakaların büyük bir bölümünün bildirilen rakamların üstünde olduğunu kabul etmeliyiz diye açıklama yaptı. Pirola varyantının belirtilerinden bahsedelim biraz. Boğaz ağrısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırma, balgamlı veya balgamsız öksürük, baş ağrısı, ses kısıklığı, kas ağrısı ve koku duyusunda değişiklikler olarak sıralanıyor. Uzmanlar özellikle mevsim geçişlerinde her zaman olduğu gibi risk gruplarındaki bireylerin kendini koruması gerektiğini belirtiyor. Buna göre risk gruplarında olan bireylerin uzun süreli kapalı ve kalabalık ortamlarda bulunmaması, mümkünse havalandırmaya dikkat etmesi ve gerekiyorsa maske kullanarak korunması tavsiye ediliyor. Bu haberi de buradan duyurmuş olalım. Dikkatli olun diyelim. Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.